Aku kalau burung sudah birahi ini tinggi banget, kita ngejar emosinya susah, tetap pakai serbuk batu saya ini. Aku pakainya ini burung birahi. Aku sering beri burung pasaran murah-murah itu karena ya itu tak kasih ini enak gitu. Pepaya itu fungsinya apa? Pepaya dingin ya, tipenya pepaya kan banyak air dingin, jadi dia dinginkan suhu tubuh. Ibaratnya kalau di kicauan tuh nurunkan birahi kan dingin gitu ya, nurunin suhu tubuh. Pir, pepaya, tomat itu banyak air. Kalau pisang power, maksudnya kayak kenyang. Kalau kepok putih ya, kalau saya nyaranin kalau main takjub mainnya kepok putih, jangan yang kuning.